Alaçatı'dan tuttum getirdim. Şimdi bak, yüz görünümüne bakın, ne görüyorsunuz? Yakışıklı bir adam tabii ki ama Teşekkür ederim. ağır uyku apnesi sendromunun yüz görünümü, yorgun yüz ifadesi, dolu dolu genizinden konuşuyor, burnundan sağlıklı nefes almıyor. Kulağımda sorun var diye geldi ama kulağında aslında serozotit var. Yani burnun, genizin sağlıklı olmadığı için muayenesine bakıyoruz şimdi. Bak, ağız içini göstereceğim Ceren. Göster ekrana. Aç bakalım baba ağzını. A de bakalım. Aa. A. Aa. A. Aa. Dil kökünde de burası orofarinks, yani yumuşak damağın olduğu yer. Ama dil kökünde de sorun var, burnunda da sorun var.